Luta povu Timor-Leste nian ba ukun rasik an la halo de'it iha frente armada no iha frente diplomasia, maibé iha mós luta frente klandestina nian, ne'ebé sai hanesan ponte ida hodi bele hatutan ka liga luta husi Forsa Armada iha ai-laran ba luta frente diplomasia ne'ebé hala'o iha rai-li'ur. Telespetadór GMN, City Feature ba edisaun 68, ekipa produsaun City Feature GMN sei dada lia ho juventude rezisténsia na'in-tolu ne'ebé iha tempu okupasaun Indonézia nian, ho korajen no brani tebes halo asaun hodi kontra ditadura okupante sira-nian, liuliu iha dékada 90 nian iha sidade Dili, ho asaun nasionalizmu no patriotizmu ne'ebé sira halo, bele fó inspirasaun ba foin-sa'e sira iha era liberdade ida-ne'e. Iha parte seluk, joven mak tenke sai ajente ba pás no estabilidade ba nasaun. Joven tenke sai promotór ba pás no justisa iha família, komunidade no sosiedade nian iha nasaun nia laran. Di'ak, telespetadór GMN, atu hatene di'ak liután sira-nia istória envolvimentu luta nian, ita-nia aprezentadora City Feature GMN, Abrilia Fernandes, sei dada lia ho juventude rezisténsia frente klandestina na'in-tolu, hodi bele fó sai sira-nia asaun eróiku ne'ebé sira halo ona iha tempu rezisténsia nian. Olá, lovely guys. Hasoru malu hikas ho ha'u, Abrilia Fernandes, iha programa City Feature. Programa ne'ebé sempre ko'alia kona-ba sidade, istória no rezisténsia. Iha epizódiu ida-ne'e ami sei lori ita-boot sira ba hatene istória rezisténsia balu husi ita-nia juventude rezisténsia sira ne'ebé maka envolve sira-nia an tomak iha tempu rezisténsia to'o ukun rasik an ida-ne'e. So kuriozu hakarak hatene kle'an detalle liután kona-ba istória refere, hamutuk ho ha'u mai ita bá dada lia ho sira. Ba segmentu primeiru, aprezentadora City Feature GMN sei dada lia ho Señór Talofu Moniz Lin, ne'ebé iha tempu luta nian, maluk rezisténsia sira iha Dili laran bolu ho naran Talofu. Atu hatene di'ak oinsá nia envolvimentu iha tempu okupasaun Indonézia, mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin marka ona prezensa Señór Talofu Moniz Lin, ho naran koñesidu liu Talofu, ne'ebé hanesan mós juventude rezisténsia ida. Loron di'ak, Señór. Di'ak. Señór di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak, Señór Talofu, bele esplika detalle ita-nia envolvimentu ba luta ukun rasik an nian, liuliu iha inísiu dékada 90 nian ba telespetadór GMN iha rai-laran no rai-li'ur sira, atu nune'e sira bele hatene detalle liután. Prontu. Envolve buat sira, asaun sira-ne'e ne'e, antes ne'e, buat sira-ne'e ita hatene katak buat sira-ne'e masuk istória, katak iha rezisténsia. Iha ha'u-nia data moris, ha'u moris iha 1967, i akontese buat ne'ebé iha 75, ha'u mós iha idade 7, 8, 9 anos ona, i hatene prosesu ne'e. Enkuantu ikus mai kan akontese iha prosesu de rezisténsia klandestina ne'e, ne'e la'ós ami. Maibé iha ne'ebé ema boot sira ne'ebé balu mai organiza ne'e tanba funu ne'e, prosesu ne'e la'o mai. Depois to'o ikus mai iha rezisténsia klandestina ne'e tanba ami iha Dili. Momentu ami sei eskola, ho buat sira-ne'e hotu. Prontu. Ho envolvimentu ami-nian ne'e tanba iha orientasaun ne'ebé iha polítika liur, iha ai-laran. Depois ikus tun orden buat ne'ebé mai iha klandestina. Prontu, ami hein de'it atu envolve iha buat sira-ne'e, liuliu asaun Santo Padre nian, mai to'o iha 28 de Outubro, 12 de Novembro, ida-ne'e maka ami envolvimentu iha ida-ne'e. Depois, desde durante ne'e sempre, ema sempre kapturasaun ne'e, buat ruma, buat ruma, i ami sempre, ema sempre kaptura ami, hodi bá halo inkéritu, husu tuir buat sira-ne'e, ne'e mak responsabiliza ami-nian até esta data. Di'ak, Señór Talofu envolve hotu iha demonstrasaun Tasi Tolu, wainhira vizita Santo Padre mai Timor-Leste, iha tinan 1989 ka lae? Iha momentu Santo Padre ne'e, ami rona ona, mas ami labele envolve tanba momentu ne'e ha'u mós hela iha katedrál, igreja, tanba ita haree orientasaun Santu Padre ne'e sei mai to'o igreja. Ne'ebé ha'u sei la to'o igreja, mas rona orientasaun sira mak atu provoka. Tanba momentu buat sira-ne'e segredu tebetebes. Atu mobiliza buat ne'e, iha estrutura, iha organizasaun ne'ebé, iha rezisténsia ne'ebé organiza hela buat ne'e, mas ha'u la to'o ne'ebá. Ha'u la to'o ne'ebá, mas ami, ha'u momentu hein tiha katedrál Dili. Depois ikus mai, só ha'u envolve iha demonstrasaun, maka iha 28 de outubro ne'ebé iha turizmu. Ok, asaun demonstrasaun ida-ne'e. Depois tun to'o 12 de novembro ne'ebé akontese fali 12 de novembro, ne'e hanesan ami organiza ona, ami mak organiza fali buat sira-ne'e hodi hala'o buat sira-ne'e, mak ida-ne'e. Di'ak, señór Taloku bele esplika kle'an ba telespetadores GMN, atu hatene ita-nia, iha tinan 1990, ita mós envolve an iha demonstrasaun vizita Embaixadór Estadus Unidus Amérika, John Monjo, mai Timor-Leste. Sin. Momentu ami envolve iha asaun demonstrasaun ne'e, tanba ho grupu ne'ebé ki'ikoan, mai husi Stronati, husi bairru-bairru, i bairru-bairru mós, i ema ida rua ne'ebé iha korajen tebes. Maske iha organiza ne'e ami tenta mak bolu malu de'it, fó korajen ba malu. Tanba antes iha John Monjo mai atu akontese turizmu ne'e, ami ho grupu, sira koordenadór sira ne'e, ami organiza buat ne'e iha Santa Cruz. Depois, fó avizu ba malu, atu persiap, tanba ami hatene ona informasaun buat ne'e, tanba husi 12 de novembro, husi 12 de outubro ne'ebé atu Santu Padre nian. Ida-ne'e maka ami tenta para atu tun halo demonstrasaun ida-ne'e para atu bele liberta be sira-nia hira be momentu iha Santu Padre nian ema kaptura. Di'ak señór, razaun saida mak halo señór Talofu la subar hamutuk ho juventude rezisténsia sira seluk iha Igreja Motael? Ami Igreja Motael ne'e, iha anu pasadu inísiu ne'e, ami tenta tanba momentu ne'e, ha'u mós Papa Carter nia kastigu tiha ona, ha'u sai mai iha 12 de novembro ne'e, ami tenta para atu organiza, mas ha'u la tama ona iha Motael. Ha'u la iha Motael, mas ha'u momentu foin sai prezu husi SG, ne'ebé ha'u sei wajib lapor, mas ha'u la envolve Motael. Señór mós envolve iha asaun Santa Cruz, iha tinan 1991 ka lae? Hanesan demonstrasaun Santa Cruz ha'u la envolve, tanba momentu ha'u ne'e sai hotel, porque ha'u mós iha momentu ne'e wajib lapor iha, foin sai husi kastigu, tanba ha'u. Ne'e ha'u la envolve, mas antes ne'e, kejadian ne'e, Sebastião ne'e, iha Vila Verde, Vila Verde, i nia ne'e, salah satu ema ida ke iha responsabiliza ha'u-nia. Ne'ebé, prontu, antes mate ne'e, ami mós organiza buat sira-ne'e, asaun sira-ne'e, tenta para atu hala'o buat sira-ne'e, ami mós organiza duni, mas ha'u la tuir iha laran, 12 de novembro. Atu taka segmentu ne'e, señór Talofu iha mensajen ka lia-menon ruma atu hato'o ba juventude sira iha era ukun rasik an ida-ne'e? Hanesan ne'e, ha'u-nia mensajen ba juventude, prinsipál ba juventude, tanba ita hatene ami mós pasadu mai husi buat sira-ne'e. I agora ita, uluk ita juventude iha ne'ebá ne'e ezije para atu liberta rai ne'e. Agora liberta rai ne'e, atu liberta tan buat barak ke iha moris. Ita haree durante agora, ne'ebé ha'u-nia mensajen ba juventude ne'e mak ne'e, lalika envolve buat ne'e, aprende eskola, aprende atividade ne'ebé di'ak, para atu hodi rai ida-ne'e ba oin. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ikus liu, mak ne'e importante mak juventude. Oinsá kria pás ba rai ida-ne'e, ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, señór. Telespetadores, ida-ne'e maka dada lia badak ho señór Talofu. Tuirmai ha'u sei dada lia mós ho señór Abílio Mesquita, ne'ebé hanesan mós juventude rezisténsia ida. Belun GMN, joven sira uluk luta atu liberta rai ne'e, barak la konvida iha momentu ne'ebá, tanba de'it atu liberta rai doben Timor-Leste husi okupasaun koloniál Indonézia. Iha era independénsia ka ukun rasik an ne'e, joven sira presiza kria pás no hakmatek, foka ba eskola, servisu ho dixiplina, presiza rona no aprende barak hodi bele dezenvolve rai Timor-Leste ne'e ho di'ak no prósperu iha futuru. Depois dada lia ho Señór Talofo, aprezentadora City Feature mós sei dada lia ho Señór Abílio Mesquita ho kódigu luta Dallas, ne'ebé iha tempu ida nian asume knaar hanesan vise-espionajen CLFC, seguransa nivel nasionál, no hetan mós nomeasaun husi Komandu da Luta hanesan sekretáriu Juventude Rejiaun 4. Di'ak, belun GMN sira, mai ita bá akompaña hamutuk konversa ne'e. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Juventude Rezisténsia ida mós, Señór Abílio Mesquita, ho naran kódigu Dallas. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak. Señór di'ak ka lae? Di'ak. Señór bele esplika uitoan diferensa entre Señór nia naran Dallas ho Mosoko? Oh, Dallas ne'e iha tempu rezisténsia ne'e, ema hotu-hotu iha kode, labele hatete de'it naran ne'e loloos. Sin. Bainhira ema buka karik ema hatene. Tan ne'e tau Dallas ne'e dalan ida de'it, dalan ne'e loos, maske dalan ne'e, Dallas barbarak, mas dalan ida de'it. Tujuan ne'e ba ukun rasik an. Di'ak Señór, telespetadór GMN iha rai-laran no rai-liur hakarak hatene loloos ita-boot nia envolvimentu luta ukun rasik an ne'e la'o oinsá, faz favór. Luta ba envolvimentu ne'e luta ba ukun rasik an ne'e, hahú husi 25 de Abril, ha'u momentu ha'u sei foin mak la akaba segunda klase portugés. Ita 7 de Dezembru ita halai ba ai-laran, tinan tolu ai-laran. Ita hatene aprende uitoan buat uitoan iha ai-laran. I ha'u-nia aman ne'e delegadu Fretilin, iha rejiaun Likisá, aman boot, Gervásio Bulbi Martins. Ne'e duni ami aprende kedan husi aman sira i ami rasik banati tuir. I bainhira kuandu Indonézia kaer ami iha 78, 77 lori mai Atabae, depois mai Dili, kontinua nafatin to'o ita ukun rasik an. Iha inísiu dékada 90, Señór Dallas hamutuk ho kolega rezisténsia sira hamosu palavra ida ne'ebé koñesidu liu iha Dili laran ho naran Kapam Pulang. Bele esplika kle'an liután palavra ida-ne'e? Bom, tá, molok ha'u atu esplika kle'an liu ba Kapam Pulang, ha'u hakarak fó hanoin de'it. Joven sira, iha tempu loron hira liubá ha'u bá iha funerál juventude ida mate, nia dehan ha'u ne'e OJT, sira dehan iha ninia riwayat ka, ou ninia be, saida, biografia be mate ninian ne'e, nia juventude ida rezisténsia iha OJT nia okos, iha OJT, iha OJT. Maibé OJT ne'e aas liu. Sin. Kúpula ida boot liu. Depois nia ha'u, nia mós Kapam Pulang, hanesan uluk baku bapa dehan Kapam Pulang, han tiha hotu dehan bapa Kapam Pulang. Maibé no fim, nia rasik ignora tiha, nia rasik ignora tiha, sira rasik ignora tiha, joven ida-ne'e nia istória ba futuru. Tanba Kapam Pulang ne'e, ha'u mak autór ba Kapam Pulang. Ha'u mak autór ba Kapam Pulang, i ha'u mak sekretáriu juventude da rejiaun 4. Ema barak ignora tiha istória ne'e. Sin. Ida-ne'e. Di'ak Señór, palavra ka liafuan rezisténsia ida, Señór Dallas mós hateten katak halo frasku ou botir rahun iha sidade laran. Bele esplika kle'an liután palavra ida-ne'e? Liafuan ne'e simples de'it tanba ita halo rahun botir ne'e signifika katak ita hamutuk hakarak rahun inimigu ninia planu, inimigu ninia tentasaun sira, nia tenta atu hakarak sobu ita ninia rede klandestina ka, sin, ita ninia luta ne'e, ita primeiru nia atu harahun, ita harahun uluk nia. Ida-ne'e mak ita-nia prinsípiu atu hakarak harahun tiha botir ne'e para ita bele atinje ita-nia objetivu. Tuir dadus ne'ebé ekipa produsaun GMN TV rekolla katak Señór Abílio mós halo kontaktu no ligasaun luta ho saudozu komandante Samba Sembilan. Informasaun ne'e loos ka lae? Lae. Señór Samba Sembilan ne'e, nia FALINTIL ida, 75. Maibé ha'u juventude de rezisténsia iha Dili laran. Iha, ami iha relasaun, iha ligasaun kuandu 98, 99 mai. Mas antes lae, antes lae. Tanba Señór Samba Sembilan nia hanesan kolaboradór da Forsas Armadas, ba ne'ebá, xefe Estadu-Maiór iha Rejiaun 4. I momentu ne'e ha'u hanesan kolaboradór da Rejiaun 4, inklui, hanesan asume mós kolaboradór da Rejiaun 4 i juventude, sekretáriu juventude da Rejiaun 4. Agora daudaun, ema bele dehan katak hanesan sekretáriu juventude desportu agora daudaun, ya, atuál. Tuir informasaun ne'ebé ekipa produsaun City Feature GMN hetan katak iha dékada 90 nian, Señór Abílio mós hetan nomeasaun husi diresaun Komandu da Luta hanesan responsavel juventude Rejiaun 4 nian. Bele esplika detalle ida-ne'e? Sin, ha'u iha momentu ne'ebá, ha'u asume tiha ona kargu hanesan, seidauk asume ne'e, ha'u asume tiha ona kargu ida vise-sekretáriu espionajen CLBC ho seguransa a nivel nasionál. Depois señór Mandati, i ha'u. I depois, komu ha'u joven uitoan, Rejiaun 4 ne'e akumula munisípiu neen, Ainaro, Bobonaro, Oekusi, Suai, Oekusi, Ermera, Likisá, Rejiaun 4, neen. Ne'e kolaboradór ema ida de'it asume kargu ne'e. Depois, ikus mai atu tama 97, señór, ita-nia saudozu Fó Laran, sekretáriu da Rejiaun Autónoma Dili, nia konvida ha'u, nia dehan, Dallas, ita iha konvite ida atu iha enkontru, entaun kuandu ha'u sai husi universidade. Depois nia, ha'u husu ba nia, entaun irmaun, enkontru iha ne'ebé? Nia dehan iha Caritas agora daudaun, ema sobu tiha ona, katedrál agora daudaun ne'e, kurva ne'e, ne'e Caritas. Depois, ita enkontru ne'ebá, tanba iha mudansa ona ba uluk Udir, ba fali sub-rejiaun. Entaun, komu kolaboradór ne'e mesak de'it atu halo servisu iha munisípiu ne'ebé ke haat ne'e, munisípiu neen boot liu iha territóriu Timor. Hanesan um, dois, três, ita mak barak liu. Entaun, komu ha'u mak joven, sira foti fali kolaboradór da rejiaun ne'e neen, hodi servisu ba Rejiaun 4, ha'u asume fali kargu husi señór Riak Leman, agora atuál prezidente CCLN. CCLN, sin. Nia nomeia fali ha'u komu ha'u mak joven liu, entaun ha'u kaer fali sekretáriu juventude da Rejiaun 4. OJT. OJT ne'e kúpula ida ke boot liu, ne'ebé halibur Fitun, OJTIL, OJLATIL, grupu sira Sagrada Família, ne'e iha okos, karik sei tama submete iha Rejiaun 4. Sin. Ne'e. Di'ak, señór. Antes termina segmentu ida-ne'e, señór bele fó hela mensajen ka lia-menon ruma ba juventude foin-sa'e sira atu nune'e, tanba atu nune'e bele inspira sira hamenus problema. Tanba ikus ne'e ita haree juventude barak maka sei nafatin atu kria problema iha rai ida-ne'e. Prontu, obrigadu. Molok ha'u atu fó mensajen ba juventude sira, ha'u fó uluk mensajen ba Estadu. Primeiru, hakarak hatete de'it katak ita-nia Estadu ne'e, to'o oras ida-ne'e, ita-nia ideolojia la iha. Tanba sá mak ideolojia, husi hahú kedas primeiru governu konstitusionál, mai to'o oras ida-ne'e, ita adopta hela be ideolojia marksizmu, Lenin, kapitalizmu, mas ita-ninia be, buat ida be, ideolojia rasik ne'e, ita la iha. Hanesan iha Portugal karik ema dehan Maromak, rai, família. Ita-nia maluk KHUNTO sira mós hatete, ha'u tane ha'u rai, tane ha'u uma-lisan. Maibé ita-nia Estadu, to'o oras ne'e la iha. Kuandu ita-nia Estadu ne'e la iha ideolojia ida, maka ba futuru ne'e, ita-nia istória ne'e sei la metin, ita ketergantungan, ita dependénsia de'it ba líder de'it. Se Xanana mate tiha, ka Mari mate tiha, ka Ramos Horta mate tiha, nasaun ne'e namlele. Ida-ne'e mak tenke iha ideolojia. Ita haree ba viziñu sorin, iha Indonézia, nia iha Pancasila. Pancasila ne'e iha laran ne'e iha lima sila, ketuhanan yang Maha Esa, segundu, kemanusiaan, ne'e, dan sebagainya. Agora ita la iha. Ne'e, ita la iha. Ne'ebé, ha'u hanoin, ha'u fó hanoin ba partidu sira, Karik sei sai ukun, tenke, nasaun ne'e tenke ideolojia. Ema labele tuir de'it be líder sira. Kuandu sira mate tiha, nasaun ne'e lori ba ne'ebé? Tuir fali ha'u hakarak hatete ba juventude sira. Lia menon ba juventude sira territóriu tomak. Ohin presiza eskola. Presiza eskola, presiza matenek, presiza aprende. Ne'e mak bele rezolve ita-nia problema. Se ita la eskola, ita lakohi aprende, ita lakohi rona, ita nunka mais bele rezolve ita-nia problema. Aat liután, juventude rezisténsia sira. Sira bainhira sira moris, ema la konta sira-nia istória. Bainhira sira mate, ema konta sira-nia istória. Maibé istória ne'e sira ko'alia ai-tutun de'it. Iha tutun. Ai ida, bainhira nia moris, tenke iha abut, nia lolon, nia sanak, nia tahan, nia funan, mak nia fuan. Dala derrepente nia fuan. Entaun, sira rasik viola sira-nia istória iha futuru, tan ne'e, fó hanoin ba sira, liuliu juventude rezisténsia sira balu sei moris, ho joven sira agora daudaun futuru ba Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e ba futuru, tenke aprende, tenke eskola, ó matenek mak bele ukun ó-nia rain. Ó matenek mak bele ukun ó-nia família. Ó matenek mak bele jere ó-nia administrasaun iha país ida. Se la, ó la matenek, ó sei la halo buat ida. Ita sei hela ho zero kortadu. Ne'e. Obrigadu, señór. Obrigadu mós ba ita hotu. Obrigadu ba ita hotu. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e maka dada lia badak husi señór Abílio Mesquita, ho kódigu Dallas, ne'ebé koñesidu liu ho Abílio Masoko. Ne'ebé hanesan mós juventude rezisténsia ida. Tuirmai ha'u sei bá dada lia mós ho juventude rezisténsia ida, señór João Soke. Haree-na'in GMN TV, depois konversa ho señór Dallas, ba segmentu ikus, aprezentadora GMN mós sei dada lia ho señór João da Silva, ne'ebé koñesidu liu ho naran Soke, ne'ebé iha tinan 1999, hamriik metin hodi organiza joven sira, hodi bele satan hasoru milísia pró-autonomia sira, ne'ebé hetan suporta husi militár Indonézia nian. Envolvimentu joven foin-sa'e sira iha asaun oioin iha luta libertasaun Timor-Leste, hatudu katak juventude mak sai hanesan autór importante ida ba independénsia Timor-Leste, tanba joven mak sai futuru ba nasaun. Di'ak, belun GMN sira, mai bá akompaña hamutuk dada lia ne'e. Di'ak, telespetadores, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin señór João Soke, ne'ebé hanesan juventude rezisténsia ida envolve an tomak ba ukun rasik an ida-ne'e. Loron di'ak, señór. Loron di'ak. Señór di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigadu ba GMTV. Obrigada. Di'ak, señór. Hanesan señór koñesidu liu ho Soke, iha tempu okupasaun Indonézia nian. Hanesan joven ida ke brani tebes hasai, iha momentu ne'ebá ita hasai kamiza hodi hatudu hirus-matan ba militár Indonézia no milísia sira. Bele konta uitoan ita-nia envolvimentu iha tempu rezisténsia nian, depois de saudozu Chico Dina mate? Sin, tempu, momentu ne'ebá foin mak halo idade 17 anos. Eskola iha STM. STM kelas 1, ne'e. Quer dizer, ha'u la'ós tipe tama iha kategoria ema organizadór. Ha'u juventude baibain, mas akompaña de'it, a par ho situasaun iha rai-laran. Kuandu 12 de novembru, kuaze juventude iha Dili laran ne'e, ema hotu halo preparasaun. Sin. Inklui ami, inklui ha'u. Kalan ne'e kere rona ona informasaun barak katak aban ne'e ema atu tiru. Manifestasaun pasífika, militár atu tiru. Maibé mana sira, komu raan mana hanesan ema joven, ema haree ba situasaun reál ne'e mak iha, presiza mudansa ba rai ne'e. Tanba okupasaun ilegál Indonézia, entaun ami oferese tomak vida ba ho prinsípiu dehan be atu mate mós mate ba. Atu tiru mós tiru ba ema. Ami prontu ba hasoru. Señór halo envolvimentu ba iha ukun rasik an ida-ne'e iha tinan saida? Hahú kedas husi 1989, kuandu Dili laran juventude lubuk ida, senior ami-nian sira komesa halo ona manifestasaun. Liuliu maka ida manifestasaun primeiru esta ida akontese ne'e maka ida imi-nia maun John Monjo, embaixadór Amérika nian mai Timor. Estados Unidos Amérika. Aumenta tan ho Amu Papa nian, manifestasaun Amu Papa nian. Ne'ebé hamosu ema nia nasionalizmu, hamosu ema nia be sentidu hadomi rai ne'e mai para ema atu envolve an. Ne'ebé envolve diretamente, organiza lai, mas sentimentu para atu join ka? Sin. Envolve an maka'as tebetebes. Entre tinan 1998 to'o iha tinan 1999. Wainhira mosu akontesimentu iha Becora, señór Soke maka iha oin hamriik hodi lidera no defende fali metin juventude sira husi asaltu milísias no forsa militár sira, bele esplika detalle ida-ne'e? Sin, depois de akontese iha 91, juventude barak hatene an katak juventude lubuk ida moris iha ameasa laran. Juventude hotu-hotu moris iha Dili laran, liuliu Dili laran. Ne'e sente iha ameasa laran, mas iha foho ema oho arbiru de'it. Iha foho, bapa sira bá kaer oho arbiru de'it. Depois de ita hotu hatene, ne'e polítika ne'e Timor ne'e komesa kontinua la'o. Indonézia kona krize, depois krize monetária akontese iha Indonézia, depois Indonézia nia prezidente ida aseita katak atu halo eleisaun ka referendum iha Timor-Leste. Só ke akontesimentu ne'e mosu fali grupu oan balu radikál tebetebes. Hahú terror, hahú intimida. Tanba ne'e mak hori ami hatudu komitmen ba povu katak lae. Povu sira se dalan ikus ida atu ukun an ne'e mak ida be referendum ne'e. Tanba liberdade povu atu deside atu hili. Maibé komu iha fali brutalizmu, entaun ha'u organiza fali joven sira para atu satan netik ne'e. Para hapara be sasán ne'e para husik povu sira liberdade atu bá deside, atu deside sira-nia destinu, nasaun nia destinu. Akontese, kuandu milísia sira harii sira-nia grupu, ha'u-nia uma mak primeiru ai-han. Ha'u-nia uma ai-han, depois bá fali señór Carrascalão. Señór Carrascalão mak lakon ema mate lubuk ida ne'ebá, señór Carrascalão nian. Señór Manuel Carrascalão nia oan mane ida mós mate. Rezisténsia be maka'as mosu iha 99 tanba ida-ne'e. Tanba resposta de'it hahalok intimidasaun ka husi milísia. Indonézia mak forma. Di'ak señór, hanesan lideransa juventude iha tempu susar no difisil nian. Señór Soke hateten katak sempre kumpre no orden husi Komandu da Luta Kay Rala Xanana Gusmão iha momentu ne'ebá. No agora ita sei nafatin, to'o ona iha ukun rasik an, ita sei nafatin atu kumpre ida-ne'e ka lae? Situasaun polítika diferente, ne'e? Sin. Maibé konteúdu husi luta ne'e ida de'it. Lia-loos no justisa. Se Avó Nana nafatin iha liña lia-loos no justisa, ha'u iha Avó Nana nia kotuk. Iha segmentu ikus ne'e, hanesan lideransa joven ida iha tempu luta nian, bele hato'o hela lia-menon ou mensajen ruma ba juventude foin-sa'e sira ne'ebé maka, atu nune'e sira bele banati nafatin ita-boot sira-nia dalan iha tempu ne'ebá. Joven sira, imi moris iha livre. Imi la susar la iha. Ema la oho imi, ema la hein imi. La'o livre. Iha Timor laran ne'e la'o, imi la'o livre. Momentu di'ak para atu prepara imi-nia an fali. Ami-nian, ami sira be agora daudaun ne'e, ami-nia obrigasaun ami halo ona. Ne'e mak nasaun ne'e agora livre ba imi. Sin. Agora imi tenke hatudu fali imi-nia obrigasaun. Oinsá atu preenxe ou defende rai ne'e para atu rai ne'e ba prosperidade. Labele halo ami kecewa ka. Labele mós halo ema rihun atus ne'ebé maka oferese an ba rai ne'e, mate ba rai ne'e, sira mós kecewa, ami kecewa. Ne'ebé imi-nia kabaas mak ida-ne'e, estuda, kapasita an, para atu defende rai ne'e, para rai ne'e bele mout tiha loron ida. Obrigada, nada, señór. Di'ak telespetadores, ida-ne'e maka dada lia badak ho señór João Soke ne'ebé hanesan juventude rezisténsia ida iha okupasaun Indonézia. Ida-ne'e mak dada lia ikus ba edisaun 68. Telespetadór GMN, luta hodi liberta pátria todan tebes, no diferensia ho luta ne'ebé ita halo depois de ita hetan ukun rasik an. Dalan ida de'it maibé loos, maske dalan barbarak, objetivu luta ida de'it maka ukun rasik an. Lovely guys, ita rona ona istória rezisténsia lubuk ida husi ita-nia juventude rezisténsia sira ne'ebé maka iha momentu ne'ebá dedika sira-nia an tomak hodi fó sira-nia an tomak hodi halo envolvimentu ba ukun rasik an ida-ne'e. Espera katak ho istória ne'ebé sira konta mai ita, bele inspira juventude hotu atu kria pás ba rai ida-ne'e, estuda maka'as atu nune'e ba oin bele ukun rai ida-ne'e ho di'ak. Ikusliu ha'u Abrilia Fernandes, ekipa tomak ne'ebé servisu hato'o ami-nia obrigadu wa'in i adeus.